Bir kedi sahibi olmak bildiğiniz üzere büyük bir sorumluluk. Her kedi sahibi kedileri için iyi niyetlere sahip olsa da bilerek veya bilmeyerek bazı hatalar yapabiliyoruz ve bu hatalar kedilerin ömrünün kısalmasına neden olabiliyor. Bu videoda biz kedilerimizin ömrünü yıllarca tüketebilecek yaygın hatalardan bahsedeceğiz. O zaman hemen kedilerin ömrünü kısaltan hataların birincisiyle başlayalım. Yeteri kadar su içmelerini sağlamamak. Bildiğimiz üzere kediler suyu çok fazla sevmiyorlar. Bu yüzden de yeterince içmeyebiliyorlar ve kedilerde en fazla gözüken hastalıkların başında idrar kristalleri, böbrek sorunları gibi sağlık sorunları gelişebiliyor. Dolayısıyla kedilerimizin susuz kalmalarını önleyebilmemiz lazım. Onlara gerekirse su fiskiyeleri, konserve yiyecekler ve birden fazla su kapı gibi çekici buldukları şekilde suya sürekli erişimi sağlayabilecekleri yöntemleri geliştirmemiz gerekiyor. Kediler eğer ki az su içiyorsa, kedinizin ne kadar su içebileceği ve su içmesi nasıl arttırılır konusunda video yükleyeceğim. Abone olmayı unutmayın ki video yüklendiğinde haberdar olun. İkincisi onlara açık pencerelere erişim verme. Veterinerler ve hayvan hastaneleri her yıl çok yükseklerden, genellikle de çok katlı binaların pencerelerinden düşen kedileri tedavi ediyorlar. En fazla yaşanan kazalardan birisi bu. Bir apartman dairesinde veya çok katlı bir binada yaşıyorsanız hiçbir pencereyi açık bırakmayın. Kedilerinizin doğal içgüdüleri bazen bir kuş gördüklerinde devreye girebilir ve avlarını kovalamak için de açık bir pencereden atlayarak büyük bir trajediye yol açabilirler. Bu nedenle camları ya açmayacaksınız ya da sağlam kedi fileleri çekerek o şekilde açacaksınız, yoksa olumsuz birçok sorunla karşılaşabilirsiniz. Üçüncüsü, kedinizi strese sokmak. Çok fazla stres insanlar için de iyi değil. Aynı zamanda kedilere de zarar veriyor. Araştırmalarda korku ve endişenin kedinizin ömrünü aylarca azaltabileceğini gösteriyor. Kediler için stres kaynakları beklemeyeceğiniz şekillerde gelebilir. Ailede veya evde ani bir değişiklik, yüksek sesler, kirli tuvalet kabı, tutarsız rutinler, zihinsel uyarılma eksikliği cezalandırılarak zorla bir odaya hapsedilme, kedilerde yaygın stres nedenleri arasında. Aileleriyle iyi bir yaşam ve güçlü bir duygusal bağ sahip olmak, kedilerin daha uzun yaşamalarına yardımcı oluyor. Dördüncüsü yeterli egzersiz yaptırmamak. Kedilerde tıpkı insanlar ve köpekler gibi egzersize ihtiyacı vardır. Günde en az 20 dakikanızı kedinizle etkileşimli oyunlara ayırın. Egzersiz zihinsel uyarım sağlıyor ve iyi kas ve kemik sağlığını da geliştiriyor. Normal hayatlarında avlanma yapmalarına rağmen evde ekmek ve su dertleri olmadığı için kediler daha hareketsiz kalıyorlar ve yeteri kadar egzersiz yapmadıklarında da obezite hastalığına yakalanarak ömürleri kısalabiliyor. Bir diğer 5. maddemiz onları yıkamak. Kediler kendilerini temizlemede mükemmeldir ve nadiren yıkanmaları gerekebilir. Kediler çok sık yıkanırsa kürklerindeki esansiyel yağları kaybederler ve hatta bu onlar için travmatik bir duruma dönüşebilir. Çok mecburi kalınmadığı müddetçe kedilerinizi yıkamayın. Zaten evden dışarıya çıkmayan kedinin yıkanması da gerekmez. Diğer maddemiz yiyecekleri konusunda seçici olmamak. Hepimizin iyi bir beslenmeye ihtiyacı var. Aynı şey evcil hayvanlar için de geçerli. Kedinize ister yaş mama, ister kuru mama hangisini veriyorsanız verin içeriğine dikkat edin. Düşük kaliteli kedi mamaları alerjilere, cilt tarihlerine ve genel olarak sağlıksızlığa neden olabiliyor. Bazen oradan kazandığınız bir 10 lira veterinere vereceğiniz yüzlerce liraya mal olabiliyor. İşin bu tabii ki maddi boyutu, bir de manevi boyutu var. Kedinizin hastalığıyla uğraşmak sizi oldukça yıpratabiliyor. Vereceğiniz yiyeceklerde bunlara dikkat edin. Hatta evde yaptığınız baharatsız, tuzsuz, haşlanmış etlerden onlara da vermeyi unutmayın. Diğer bir maddemiz yine yiyeceklerle ilgili. Bu sefer aşırı besleme, evcil hayvanınızın çok fazla yemesine izin vermek hayatından yıllar çalabilecek bir alışkanlık. Son raporlarda özellikle kediler gibi diğer canlılar için de geçerli aslında. Evde bakılan hayvanların popülasyonunun yarısından fazlasının fazla kilolu olduğunu gösteriyor. Obezite, eklem sorunları, diyabet, kanseri yakalanma riskinde artış gibi bir dizi sağlık sorunu da bu aşırı beslenme ile birlikte gelebiliyor. Özellikle de kediniz kısırsa bu risk oldukça artabiliyor. Kedilerin günde yemesi gereken mama miktarını ayarlayarak porsiyonlar halinde yedirmek buna bir çözüm olabilir. En önemli maddelerden bir diğeri de şu kötü hijyen. Kediler çok temiz hayvanlar, bunları biliyoruz. Kötü hijyen uygulamaları kedinizi strese ve hastalıklara duyarlı hale getiriyor. Kedinizin besleme ekipmanlarını, yani mama ve su kaplarını ve tuvalet kaplarını düzenli olarak temizlemek, kendilerini rahat hissetmelerine ve hastalıkları önlemelerine yardımcı olacaktır. Diğeri, bu herkes için geçerli olmasa da
Eğer ki sigara içiyorsanız, evcil hayvanınızı dumana maruz bırakmak tıpkı insanlarda olduğu gibi kedigillerin ciğerlerini de bütün gün üzerlerine üflenen dumanı kaldıramaz. Evde sigara içiyorsanız size ve evdeki kişilere zararlı olduğu gibi ciğerleri çok daha hassas olan kediler için de son derece zararlıdır ve her türlü sağlık sorununa neden olabilir. Bir diğeri temel bakımlarını unutmak. İnsanlar gibi kedilerin de düzenli bakıma ihtiyaçları vardır. Bazen bu dişleri de olabilir. Genelde en fazla ihmal ettiğimiz şeylerden bir tanesi. Ben de bazen ihmal edebiliyorum. Dişleri genellikle yüzlerce bakteriye ev sahipliği yapıyor ve bazen onların da sizinki gibi fırçalanması gerekebiliyor. Diş sağlığına, ağız sağlığına dikkat edin. Arada bir çenesini açıp ağzına bir bakın. Dişlerinde herhangi bir sorun var mı yok mu? Buna göre önlem almaya çalışın. Aynı şekilde kedilerimizi düzenli olarak taramamız da önemli. Tüy yumakları olabiliyor. Bunları önlemeye yardımcı oluyor. Gevşek tüyleri alır. Matlaşmayı ve cilt hastalıklarını da önler. Düzenli tarama, uzun tüylü kediler günlük olarak taranmalı, kısa tüylü kedilerse haftada bir taranabilir. Aynı şekilde kedimizin tırmalama ihtiyacını giderebilmesi ve tırnak yapısını da koruyabilmesi için evde çeşitli yerlere tırmalama tahtaları koymak gerekir. Bunu da muhakkak yapın. Bir diğer maddemiz, kedinizin dışarıda serbestçe dolaşmasına izin vermek. Bu da kedilerin ömrünün oldukça kısaltabilen bir davranış. Evet, kedilerin yeri her ne kadar sokaklar olsa da serbestçe dolaşan kediler için çok fazla tehlike var sokaklarda. Dışarıdaki kediler bulaşıcı hastalıklara, parazit istilasına, donmaya, sıcak çarpmasına, köpeklerin ve diğer yırtıcı hayvanların saldırılarına ve en önemlilerinden bir tanesi de araçların çarpmasına karşı son derece savunmasızdır. Bu gibi unsurlar nedeniyle araştırmalar sokak kedilerinin ortalama 2 ile 5 yıl arası yaşadıklarını, ev kedilerinin ise 15 ile 20 yıl yaşadıklarını göstermiştir. Eğer ki korunaklı bir bahçeniz yoksa, kedinizin dışarıda serbestçe dolaşmasına izin vermek onun ömrünü oldukça kısaltabilir. Bir diğer madde, sağlıksız sofra artıklarıyla beslemek. İnsanların tükettiği birçok gıda, evcil hayvanlarımızın maruz kalması gerekenlere kıyasla aşırı derecede yüksek yağ ve şeker içerebiliyor. Ek olarak sarımsak, soğan, çikolata gibi bazı insan yiyecekleri tüketilirse kediler için zehirli olabiliyor. Bu nedenle hangi yiyecekleri verebileceğimiz konusunda ön bilgimiz olmadan her artık yiyeceği kedilerimize vermeyelim. Son maddemiz evcil hayvanımızı düzenli kontrollerini yaptırmamak. Malumunuz veteriner faturaları çok pahalı ancak evcil canlımızı, kedilerimizi de düzenli olarak veterinere götürmek olası birçok hastaların önüne geçmemize yardımcı olabilir. En azından düzenli olarak iç ve dış parazit uygulamaları ve kedilerde en çok görülebilen hastalıklara karşı aşı uygulamalarına dikkat etmemiz gerekir. Arkadaşlar, kedilerin ömrünü kısaltan hatalar bu şekilde, bu maddeleri daha da çoğaltabiliriz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı ve bu videoyu diğer evcil canlı sevenlerle paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.